Gua cä inɛ riɛn diaal. Yɛn ɛ kɔn dɔŋ, bia message nɔm bia wä jek. Amäni nɛy diaal dɔŋ bi te liŋ. Gua dɔŋ lat ruac mɛ thi̱n. Ay thaban tämɛ, kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ ti. I believe wä dɔŋ ci riwdun. Ca ruac ɛ danɛ cä lat ca liŋ ɛ kɛn. Kä dɔŋ ciaŋ ɛ nɛn bä ni pan amäni ɛ walɛ. Cä biɛt thil ruac mi cä lat. Ta̱a̱ ruac kɛ na. Ku dhɔran ja rɛy lieth. Dhɔran ja rɛy lieth. Kä min go̱o̱rä wä bä message mɛ bä jɛ kä yɛn diaal yɛn Nuääri. A wä ŋa̱c jɛ wä riɛk dhɔran mɛ. Mɛ te dhɔran li̱thɛ a wä tɛɛr kɔn kɛɛl kɔn diaal. Kɛ nhiam bä lar yɛ wä ruac ɛ latdä wur cual wi̱i̱ yual, wi̱i̱ yual kärɛ yɔrɛ. Ala Akobo County Commissioner. But ɛn cä ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ta̱a̱ cim. Kɛ kɔn tämɛ te kɔn rɛy ko̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ concern kä kɔn diaal. Dee jiö thank you yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ciaŋ yɔ̱ɔ̱t kä privately. Kɛ ɣöö ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö mëë la lar jɛ ɣöö ruac nan ɛ latdä ɛ politic. Ɛ politic kä gari tin la gar ay ɣöö. Ciɛ politic kä Nuääri. Ku ɣöö cieŋ min dee dhɔt Nuäärä min canɛ ŋa̱c kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö cieŋ mi ci rɔ lä duɔ̱ɔ̱r la däkɛ. Cieŋ mi ci na ruac thi̱n. Lakin cieŋ mi ruac na thi̱n. Cieŋ mi ruac ja̱a̱ŋ ɔ kɛ thok kɛl. Mi ci ja̱ŋ kɛl mi yɛ dee wee kac raar mi te mac. Mi yɛ wee mat rɔ kui̱ Nuäärä. Bi ja̱a̱ŋ diaal bi wee kɔɔrɛ. Ba jiɔam ɛn di mɔ jiäkɛ. A jɛn nyuur kɛ Paul Malong ɛn tämɛ kä Nairobi. A jɛn ci Gargaraŋ cɔal ma Biöör cɛ loc ni rɛ ja̱a̱ni. Jakä Jubɛ tämɛ la wazir. A jɛn ci gat rɛ cɔal i̱ gär mi cɔal i̱ ŋu. Angel Machar. Jɛn nyuur kɛ jɛ kä Jubɛ ku complain jɛn. A wee ja̱a̱ŋ ruac kɛ dhɔriɛn. Kɔn Nuääri mi ci na bi ruac dhɔran. Kiɛ mɛ pen kɔn kɛ wee ci kɔn ruac dhɔran. Ɛ jɛn ci dhɔran ciɛ dee ciɛ dan piny. Ku la wee generation ciaŋ la gɛr kɛ jɛ gɛr. Ciaŋ puɔ̱nydɛ la gɛr kɛ jɛ. Ɛ ɣän ni dhɔran a ci dek kɛ thil ruac. A wee ruac na ciɛ duer. Kɛ ɣöö mɛ ku dhɔran lɛ jakä ɣöö bɛ da̱ŋɛ ɛ thil ruac. Kɛ ɣöö mi lɛ raan mi jiääk walɛ dɔ̱ŋ tɛɛ mi ci ram mi tɛɛ mi gɔaa mi ci raan ɛ lät bi nɛy diaal yɛ guɔl ɣöö kiɛn piny. For what? Ma gɔaa ni ɣöö na ruac. Ci ruac yɛ kualɛ lat ɛ walɛ mi ci Bol Cuɔl ya kuac ɛ cäŋ mi ken ɛ lɛ dɛɛ riak kä. Ɛ jɛn ruac yɛ göörä ɛn ɛmɔ. Mi cia ruac nan ruac kɛ Bol Cuɔl ya kuac cia nɛn ɛ walɛ. Ɛ jɛn ruac ɛ go̱o̱r kɔnɛ. Kɛ dhɔl lɔɔkä mɛ ca dee gar dee ja̱a̱ŋ gar. Ma banɛ dhil lar ɣöö dhɔl lɔɔkä ya dee ja̱a̱ŋ. Kɛ dee ja̱a̱ŋ ɛ puc. Ku la wee ji̱ ram ëëdan ëë cɛ lɔcdu bäl. Mi cɛ lɔcdu bäl ruac yɛ latdä. Go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö la päl ni lɔcdan piny. La go̱o̱rɛ ɣöö biɛ liŋ gɔaa ɣöö ɛŋa ɛŋu go̱o̱rɛ ɣöö bɛ latdä. Kä puɔ̱ny ɛ lɛ ŋu. Ciɛ tɛ dhuli tiɛni yɛ nɛn ya̱rä ɣöö yɔr kä. La da̱lä yɛ lo̱ŋ. Ca̱rä ɣöö yɔr i̱ kɔn i̱ bak ɣöö Galuk luee i̱ Galuk i̱ cu nɛmɛ lɛl inɛ. Ɛn ɛ ram i̱ di̱i̱t. Ti la ɣöö yaŋ dee luee ran. No, ɛ luee kɛ. But ɛn ɛ ram i̱ di̱i̱t. Ɛ ko̱ri te kun a lɛ te thi̱n ɛn te mɛ yakɛ te rɔɔdɛ di. Ku la wee ɣän ɛ ɣän ram mi kɛɛl mi lar jɛ wee dhɔn Nuäärä a ci li̱w kɛ thil ruac. Garɛ a i̱ wee mi tɛɛr kɛ ko̱r te mɛ ɛn nikɛ day one cä Nuääri diaal jiö. Garɛ wuni. Ram mi te duerɛ ram mi te nyuurɛ. Ko̱r mɛ ciɛ ko̱r a i̱ wee. Ɛ ko̱r jiäŋä mi ciɛ lar wee bɛ dhɔn Nuäärä bɛ destroy. Ciɛ kɔn wanɛ thi̱n mi cäŋ ci ji̱n raan a i̱ ɣöö wee thi̱n. Cä lat ruac ɛmɔ kä ŋuɔ̱t ɛ bä lat mäni ɛn tämɛ. Ku la wee mi tekɛ ram mi ci duɔɔk dui̱r ciɛ ɣän mëë lo̱k lɔcdä jɛ ŋa̱c yɛ ca wä naŋ ɛ duɔ̱p ti kɔ̱kiɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö wi̱c yuɔ̱ɔ̱l mëë ruacɛ rɛy lɔɔkä. Ala thilɛ uniform. Ruacɛ rɛy gat lɔɔkä dhɔr mi pay na bär piny thi̱n ca gat diaal yakä juɔc kui̱ yiëër. Mëë kuäl ɛ go̱r ɛ ɣöö dee lat. Ɛ ɣöö kɛ yɛn wec gua̱a̱r. Ɛ jɛn wecdan ɛnɔ banɛ dhil gaŋ. Jɛn tuɔɔk ɛnɔ. Cɛ dee wä jiön ɛn a cuɔr a lar ɛ i̱ kamdan ja̱ŋ thilɛ ma ley. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ ma ley mäni ɛ wal mɛ te ruac tuɔɔk ɛnɔ. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ ma ley. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mɛ lätdä. Ŋa̱c yɛ tëëkɛ nɛy tin kɔn i̱ dhɛl gat ciɛ dhɔl nyin tiɛn kɔn kɛn dee Facebook ni ciɛ dhɔl ciɛ kɛn nyirikiɛn bi raan rɔɔdɛ wä yuɔr bɛ riet i̱ dɔ̱ŋ kui̱ ɛmɛ gua̱a̱ latdɛ kɛ thi̱n bɛ kɛ wä lat thi̱n ɛn kɛ luk. Cä kɛ bäl in tɔ̱rɔ ni wal ŋa̱c yɛn te la nɛn yɛ. Bɛ wä te nɛy da̱a̱r kɛ group ba rɔl kɛ Facebook kɛ kɛ luk kɛ kɛn lɛl kɛ ŋu cia mɛ liŋ ŋä mɛ loc. Cä kɛ bi loc. Ka̱n kɛ mɛ loc kä cä kɛ bi loc lakin mi ɛ duŋ mi lat ruac cieŋ bä lat cie mɛ lat ɛmɛ. Kuɔ jɛn ku la tek cieŋ ɛnɔ. Cieŋ mi ci na ruac thi̱n. Wur yual luk jɔɔc cɛ li̱w kɛ thil ruac kä Nuäär. Gatdɛ diaal cɛ li̱w kɛ thil ruac kä Nuäär. Wur mi cual i̱ Mac Duany cɛ li̱w kɛ thil ruac kä Nuäär. Cieŋ ɛ dan ɛ li̱w kɛ wur mi cual i̱ Yual Dow. Cieŋ ɛ li̱w kɛ Yual Dow. Lɔc nɛni ti kɔn ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Cɛ pär cieŋ i̱. Kɛ ɣöö mëë näk Yual Dow. Ɛ thil ruac. Lakin gaat tiɛni ti kɛn kä Facebook ni ti ca bi ŋa̱c kɛn. Ɛ jɛn ca nyinkiɛn cɛ ka luɔyɛ kɛ. Gatdɛt mëë näk jɛ thil ruac. Wuni Nuääri ti buɔ̱m buɔ̱m mɛ cikɛ jiɛɛr rɛy Nuäärä mɔ, mɛ cikɛ jiɛɛr rɛy Nuäärä mɔ kua kɔn lɔ näk. Mɛ jiɛn kɛ kɛɛl ɛŋu ciɛ thil ruac. Kä bɛ kulɛ mäni nɛy. Ku la ɣöö ram mi cië mɛ ta̱a̱ mɛ ɣän kɛ luk. Ram mi cië understand. Ko ram bi kac kac ɔ jɛn i̱ bɛ ko̱r ja̱a̱n i̱ wä tɛɛrɛ gua̱a̱th bäŋä leny thi̱n ɛ binɛ lɛ wä jiɛ nhiam mi. Ɛ jɛ Riek Machar bä jiök ka yiëë. A gɛɛru mi te mac bä jiök ka yiëë. Ko dak wee wi̱i̱ Nuäärä ci rik kɛ. Thil mi ŋa̱ckɛ kɛn mi gɛɛrɛ mi ŋa̱c ɛmɛ. No. But yɔm wanɛ wä ruac cieŋ, banɛ ruac cieŋ, banɛ ruac jiök. Ji̱n ŋa̱k ti duerinɛ. Ji̱n ŋa̱k ti duerinɛ. Ɛ jɛn banɛ wä nhiam, ɛ jɛn banɛ tek. Ciɛ ruacdä mɛ lar ɛ wi̱c yuɔl, lar ni yɛ jɛ ɣöö cu na jiök i̱ kam dak ɛ jiaŋ thilɛ mal i̱ cu na ɣä lɛ piny. Kɛ ɣöö tɔrɔ ba wun. Tɛkɛ ciet kɛl bä la̱r yɛ tämɛ. Ci yɛn nɛy ti kɔn tekä US, for example. Tämɛ Donald Trump mɛ cɛ ko̱r tuɔɔn tämɛ kɛ ji̱ Iran ɔ. Mɛ ca luäk kɛ jɛ ji̱ Europe diaal ɛ kɔn ɔ. Mäni British, mäni Canada mɛ kualɛ te thi̱n ɛ. Mɛ ca luäk ni jɛ ŋu. Ɛ jɛn mi ci ri kɔn. SPLM-IO kɔn nɛy diaal mɛ kɔn Nuääri mɛ lua̱n ɛ jɛ mɛ kɛ kɔn allies to SPLM-IO. Lakin mi wä SPLM-IO mi wä duer wä duir. Bɛ kɔn juɔc dɔɔr kɔn nɛy ti kɔn ɛ kuanɛ lɛ luäk. Dhin bi IO bɛ duɔɔk kä ruaadɛ ci mɛ ci Trump kɛnɛ America cɛ duɔɔk kä ruaadɛ ca gɛɛ ɛ nɛy diaal kɔn la nyieny kɛɛl kɛ ji̱ America. Mi kui̱ politic. Mi kui̱ politic ji̱ ram mi la cua wä bi rɔɔdi ci wä yuɔr bi ci wä kuëëni ji̱n. Carɛ wä US mɛ tɛɛr ɛ ko̱r kä Iran jɛn kä ruaadɛ mɔ leŋu. Ma jɛn wä cɛ allies cɛ kä juɔc dɔɔr. Kɛ thok jiääk na la ruac kɛ Trump ja̱cdɛ mi cɛ lar. Ɛ ɣän i̱ kɔn ruacni kɛ gaar kɔn kä IO yɛn, yes kɛ yɛn national movement. Lakin ni ɛ thokdun. Cuarɛ cua ja̱cdɛ mi bia lar. Ko̱mɛ bia lar ɔ bɛ allies ti kɔn i̱ lua̱k kɛ yɛ. Kä dee kä gaŋ kɛ cieŋ. Kä gaŋ kɛ cieŋ dhen bɛ kɛ juɔc dɔɔr. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Ɛ jɛn la, ɛ jɛn ku la guak ɛ ɣöö bi na ruac cieŋ. Ɣän ɛ ɣän la, ɛ ɣän puɔ̱nydä, ɛ ɣän ally to IO. Nuäär ɛ ally to IO, ba dhɔran banɛ gaŋ. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Ciɛ min cakɛ ruac kä kɔn ɛ kɛn general, min ca ŋa̱c ɛ kɛn, ca understand ɛ ɣöö Galuk mi lat ɛ leŋ. Cɛ thuɔ̱ɔ̱p bakɔ wä nhiam, banɛ continue, banɛ ko̱r banɛ tɛɛr. Ci jɛn a go̱r ɛnɔ, bi na ruac. Ba jiöni kɛ word mɔ, word mi bi a la ini kun bɛ kɛ juɔc dɔɔr. Gat kuɛkä a buɔy. Kuɔ jɛn banɛ ko̱r banɛ kulɛ luäŋ kɛɛl ɔ. Ram mi kui̱ thiathɛ cɛ ruac latdä kɛ kui̱ UN bä cɛ bi liŋ. Bɛ jiöni ɣä Gatluak ka̱m dɔ̱ɔ̱ŋ, ɣä Gatluak ku ruac mɔ kuɛ päl. Kuɔ mi kuɔ jɛn i̱ dɔ̱ɔ̱ŋ ɛ politic. No. Ɛ jɛn kuayɛ lɛ nööŋ cäät UN ɛ. Kuɔ cäät UN ɛmɛ carɛ. Tämɛ United States tɛɛrɛ ko̱r kärɔadɛ. Kɔn ji̱ Canada te ni nyuurä. British te nyuurä. Cia mɛ liŋ ni wini ni kɛ Second World War ɣöö bi US bɛ ko̱r bɛ tɛɛr kärɔadɛ. Guam ci Canada te thi̱n kä ci British te thi̱n. Cia mɛ liŋ wini. Mäni Australia. Mɛ päl kɛ Trump ko̱r kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu. A jɛn wä ja̱ri mi la̱rä. Ruac jɛ bac bac. Ca cu gɛ ɛ allies. A ɣän tämɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä wä banɛ safe. Ma ruac ni cieŋ. Kɔr jɛ na yɛrɔ ci la cua yuɔr kä riet. Gar thil ni mec kälɛ. Ɛnɔ. But bä ruac kɛ kɛ. A la ram mi kɛl kä kɛ. Ko ɣän ally kɛ kɛ. Kä mi nan ɛ lɛt kɛ kɛn. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱rɛ nɔ. Ŋa̱c jɛ bɛ wä te nɛy ti kɔn la. Ti la riŋ ni bi raan rɔ i̱ gɛ cikɛ luk ni mɛ lɛ la. It's up to you. Lakin nɛy ti kɔn ruac jɛ kɛ ŋäc kɛ luɔtdɛ ɣöö Gatluak ŋu mi luɔtdɛ. Ci mɛ kuac lɛ la̱r cäät cikɛ cäät US. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ruacda mëë latdä kɛ gaari cɛ thuɔ̱ɔ̱. A ɣän i̱ tɔ̱rɔ̱ kɔn mɛ tɛɛr kɔn ko̱rɛ. Ciɛ ɣän puɔ̱nydä Gatluak dhɔra kɛɛliw ya cua̱th. Ciɛ cuäth kumɛ cuäth ɛ ja̱ŋ. Ram ŋä wä jiök Gatluak i̱ dhɔrun i̱ a cua̱th ɣɛɛliw. Yɛn ciɛ ma cuɔ̱k diaal i̱ dhɔrun i̱ a cua̱th ɣɛɛliw. I̱ cuäth ɛ kumɛ. Bä jiök kac yɛ. Ko̱ ŋa̱c jɛ cuäth ja̱ŋ. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛn ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ rɔw thol. Män dee kɔn tekä thi̱ji̱n. Ko̱ kɛn ca general kiɛn yakä ɔ thuk kä köpɛ. Luny kɛ jɔw ɛn tämɛ. Ni a wäri wä dee kɛ cop kɛnɛ wä dee kɛ cop run thil ram mi ŋi̱cɛ. Ɛ jɛn i̱ cia cu nɛn kä Taydɔr. Taydɔr ɛ ŋi̱c kɔn ɛ. Ɛ jɛn ruacdɛ ni cia liŋ. Tɔrɔ bä mi ci wä guic jɛ. Rɛ̈tdiɛn bɛ wä naŋ Gatluak i̱ dɔ̱ŋ kuɛ depend ni Taydɔr. Dee lɛ lar bä wä ɛmɛ ɛ Taydɔr ɛ kuanɛ ŋa̱c kɔn diaal. Taydɔr mi kui̱ yɛn ɛ yɛn ɛ ideology. Gat nyiman Salva Kiir. Gat nyiman Salva Kiir ɛ nakä kä köpɛ. Ŋa̱c ɛ näk yɛ ciɛ Taydɔr. Dee bä wä ja̱a̱ni walɛ. Derɛ bä wä ja̱a̱ni walɛ ɛn Taydɔr. Mi la wa ɛ ŋa̱c ɛ ja̱a̱ŋni. Tɛ ram mi leny thil Taydɔr kɛ näk ja̱a̱ni. Kä kuɛl ɛ guic jɛn ɔn cɛ kɔn moc buar. Kɔn nɛy te canɛ Taydɔr canɛ kap Taydɔr kueth canɛ kap kɛ ŋuak kɔn. Thilɛ mɔ kiɛ raan ɛ lät kä jɛ mɔ kɔn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te raar. Ɛŋa dee lar in te mɛ ɣöö ji̱ ram in te raar ɔ ki̱ni Taydɔr ki̱ni gatdɛ kiɛ puɔ̱nydɛ kiɛ riɛc jɛ kä rial kɛ ɣöö mɔ wä mëë lätdɛ. Jɛ nɔn te mɛ yɛ kɔn ba̱ny jɛ nɔn cɛ cu lar ɣöö kööbɛ bɛ waŋ. Te mɛ bi rɔɔd kulɛ thiec Taydɔr ɛ daanɛ ŋu mi ci tuɔɔk kä jɛ. Te mi ci Gatluak wee nɛmɛ gar ciɛ jɛn thil ruac ba wee Gatluak i̱ tɛm i̱ ɛ lɛl. Bänɛ ŋuak kulɛ lät ji̱n kui̱ jɛ bi cuɔ lat ni yɛn te mɛ Taydɔr. Taydɔr te mɛ jan ni rɛy jepɛ. Taydɔr cɛ cop ni kä jepɛ. Jɛn Taydɔr ɛ dan ɛ ŋi̱c kɔn i̱ nuɔ̱ɔ̱ri la kɔak ɛ yio̱w. Lakin ɛ wee mi naŋ Taydɔr ɛ wee liŋu dɔ̱ŋ kui̱ yɛ. Kui̱ lɛ ŋa̱cdi wee thil ruac. Min kualɛ lat ɛ ɣöö ruac a kua introduce kä Nuer community. Te mɛ te kɔn kä America. Ci na ruac kam nikiɛn. Kɛ na ji̱ tɛr. Ɛ jɛn dee kula gɔɔydɛ nɔ. Ci jɛn dee dhɔran ɛ. Ɛn te mɛ ruacnɛ. Bi yɔɔy i̱ ci ko̱r kurɔ bi tup tup tup. Ɛ bi na rɔ thol bi na wä. Ɛ ŋa der yio̱o̱ dhiec cu ŋun. Ɛ ŋa der yio̱o̱ dhiec cu ŋun. Kä ci na ruac ni wän. Ɛ jɛn dee kula gɔaa nɔ. Ɛ jɛn dee la ciɛŋ. La wanɛ rɔ nhɔk kɛ cieŋ nan ci raan cien tämɛ kä America. Ŋa̱c jɛ wä tɛɛr ram bi nɛ message mɛ liŋ. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Africa. Tämɛ nɛy ti kɔn tekä Canada ci naar guil ciëëni. Nɛy ti kɔn tekä US car guil ciëëni. Ɛni mi yɛn group. Ɛni mi yɛn group. Lakin cieŋ nan ci raan li̱w. Ɛ jɛn bi kulɛ wä nɛn bi kulɛ wee wi̱i̱ ran kɛn diaal. Jɛn ta̱a̱ te nuɔ̱ɔ̱ri kä Jubɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ŋuanɔ. Ɛŋu no̱o̱ŋ nɔmɔ ɛ thil ruac. Ɛ mi nuŋ jiɛl ɛŋu. Ɛ ni thil ruac. Gari mëë cä jiön ɛn ŋa̱t ɣän ɛn wur cuali wi̱i̱ yuɔl. Ɛ dämaar kuɔ kɛn kɔn lɔw bä la̱r jɛ gat gua̱a̱th nɛmɛ ciɛ dui̱r. Ci lɔɔk kɔn cikɛ dee jiö i̱ cuɔl jɛ lar ɛ kam dak ɛ ja̱ŋ thilɛ ma ley. Run bi nɛ ŋot bi nɛ tet kɔ wä guɔn kɛ ŋäc jɛ wä ruac latdɛ ni thuɔ̱k. Ŋuäni kɔn bi wä maari kɔn dhen ji̱ ram nan tekä US wanɛ mɛ, ji̱ ram tekä Canada, ram tekä Australia tin ciarɛ jäl yɛn ɛ ŋa̱a̱n dädiɛn. Ɛ jɛn ruac la la̱t kɛ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ga̱a̱rɛ. Kɛ ci rɔɔd bum ɣän Gatluak la luɔr nɛy ti muɔc rɔɔdiɛn ka̱a̱cni. Ciɛn tämɛ tɛ ram mi rɔɔd yɛ yur kɛ Canada. Ɣän Gatluak yɛn ɛmɛ yo̱o̱ la̱r ŋa̱c jɛ cɛ ŋa̱c yɛ yɔ̱t telephone. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ruac lat ɛmɛ i̱ thuɔ̱k. But kɛ ɣöö gua̱n ka̱a̱cni bɛ ka̱a̱cni wä ka̱a̱c. Ɣän Gatluak yɛ yot, I don't give a damn. I don't even care. Kɛ ɣöö mɛ li̱w kɛ rɛy dhuaaran ɔ. Ti yɛn Gatluak kɛ gat gua̱ndan di li̱w kɛ ko̱r mɛ pay tɛ rɛy lɔɔkä mɛ. Kɛ ɣöö ci rɔɔd mi moc kac lɔɔr kalam parɛ. Kuan wä ruacni. Ruacni cäŋ. Ruac yɛ latdɛ wi̱c wala kamda. Thil ram mi yɛ kɛ ŋa̱ri kuecni ciöötkiɛn ni. Kuecni ciöötkiɛn no. Ɛ ɣöö kɔn ruacni cäŋ ala ji̱ cieŋ. Mi tɛɛ mi ci dueer bi na la̱r rɔ. Ŋa̱tni mi tɛɛr kɛ ko̱r kamda kɛ ja̱ŋ thilɛ mali a tɛɛr kɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi Bol Cuɔl ya kuac mi liŋ mi cia ruacdɛ liŋ mi nään. Bɛ la̱r kɛ ja̱ŋ ɛ ɣän yiëë kɛ yɛmɔ. Ji̱n wä bɛ duŋ nään. Yɛn tɛ̈t ta̱yɛ yɛn ɛ yɛn tɛ̈t dee linyɛ ɛ gat mi cɔal doctor wä kuny kä ruaadɛ. Ma ku go̱o̱k gua̱n wä banɛ rɔ la̱th thuɔ̱k. Ja̱ŋ yɛn ɛ please mäni cieŋ ban tëë päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. No. Mi ji̱ ram mi ku ja̱l ɛn ɛ kɛ ɣöö i̱ ja̱ŋ bi please. Mäni cieŋ ɛ bi li̱w ba i̱ dɛŋ piny ɛn ɛmɛ. Dee lɔcdan yo̱o̱ thuɔ̱k ni ɛ ja̱ŋ diaal ɛ ci ben ɛ ja̱ŋ in diɛn i̱ dɔk yɔ̱t ɔ i̱ ji̱ la kɛɛl kɛ nuääri. Lɛ la ŋuäni ja̱ŋ nan bɛ rɔ kulɛ mi moc ka̱a̱cni can bi cuet ɛ ben nhial. As soon as ci cuet ɛ ben nhial yɛl ɛ bɛ nuääri bɛ kɛ däm. Ɛŋu mi la ji̱ di̱t mi kui̱ yɛn ɛ. Ci na cuuc kɛ nööŋ ja̱a̱ŋ ni nhial. Ja̱a̱ŋ diaal ɛ ya nööŋ Gat Macar. Tëë ci Gat Macar kɛ nööŋ kä kumɛ dämɛ cɔal a IO kɛ wudhi̱i̱ri kɛ diaal dämɛ. Kä wudhi̱i̱ri kɛ diaal. A jɛn dee kulɛ gua̱a̱n ɔ. Ca rɔ ca yut tän wä lɛl ca kɛ nööŋ ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Now ci wä wudhi̱i̱ri kɛ diaal kä Jubɛ. A jɛn dee kulɛ gua̱a̱n ɔ banɛ pi̱i̱th ni na. Kuanɛ ro̱o̱dan lɛ dua̱c piny. Ciën tämɛ jɛn ɣän ca ku tɛny wi̱i̱dan. Yɛn ɛ ri kɔn thil information ni. A ko̱r tämɛ jɛn ɣän ca ku tɛny wi̱i̱dan ciɛ kä rɛy lɔɔkä tämɛ bi ku yieen ni a pɛny lɔɔkä. Cieŋ ɛ dan liŋ ɛ yɛ gɔaa rɔy mɛ. Cieŋ ɛ ma bo̱o̱r mëë ka̱n kööp ma mëë ka̱n ni kööp. Mäc di di̱t diaal yakä naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Mäc di di̱t diaal yakä naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ma bo̱o̱r in tämɛ rɛy lɔɔkä macdɛ mi di̱i̱t ɛ PKM. Thilɛ dɔ̱ma̱a̱c thilɛ ta̱yin cieŋ ɛ ca köp ɛ köp. Tämɛ ya nöŋ ta̱yin di̱i̱t. Tämɛ ya nöŋ mi ɛn dɔ̱ma̱a̱c cärɛ ɛ ti̱ti̱t ɛ tämɛ kä wa̱a̱t. Ko ca ŋäc in tämɛ bi ɣɔw te ko̱r. Kä cieŋ ɛ cäŋ ni mi camɛ kä wa̱a̱t. Kuɛ ɛ jɛn ca ɛn ɛmɔ tämɛ mi nyuɔ̱th jɛ ɣöö ŋu. Ɛ wee bi ɛ nuɔ̱ri kä ku nyieny ŋän rɔɔdiɛn. Tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl kɛ wäl nyääk. Nɛmɛ kɛ kɛ to̱l ciɛ. Nɛmɛ wur mi cual ɛ wi̱c yual däk. Nɛmɛ Patul Kalaŋ. I mean, Patul Kɔŋ. Ɛ kɛn tekä waat in tämɛ cäŋ ni ja̱ŋ kɛl. Kɛ ɣöö wa nuäär a jɛn i̱ tɛkɛ kum mi lɛlɛ. Tɛkɛ ay ɣöö i̱ tɛkɛ kum mi lɛlɛ. Tɛkɛ kumɛ i̱ jɛn tɛkɛ kumɛ a rɔ̱diɛn kua ɣöö nä. Kɛ cuet Jinub. Kɛ ɣöö kɛn i̱ mɛ lɛl kɛ bɛ ciɛ duŋ nuääri. A rɔ̱diɛn kua ɣöö nä. Tämɛ yakɛ yuɔr kä Bentiu. A rɔ̱diɛn kua nä kä Bentiu. Cakɛ yuɔr kä Pangak. A rɔ̱diɛn kua ɣöö nä kä Pangak. Ca gat Pangak diaal kɛn ya la̱th kä Pangak. Ɛ mɛ cual kumɛ. Gat Bentiu diaal tämɛ. Nɛmɛ Pul Ja̱ŋ cɛ la̱th kä Bentiu. Nɛmɛ Manyuac cɛ nyɔk yuɔr kä Bentiu. Nɛmɛ ŋa̱c cɛ nyɔk yuɔr kä Bentiu. A rɔ̱diɛn kua nä kä Bentiu. A lɔw rɔ̱diɛn wä nä rɛy lɔɔkä. A Gaa-jiök rɔ̱diɛn wä nä rɛy Gaa-jiök. A Gaa-jaak rɔ̱diɛn wä nä rɛy Gaa-jaak. I̱ kɛ ɣöö i̱ tɛkɛ kum mi lɛl kä Jubɛ. Ku ja̱a̱ŋ ku gaatkiɛn ku kɛ lɛ wä duël i̱ gɔ̱rä. Ku wuni nuääri. Kua ja̱ŋ kua lɛ bä gaŋ rɛy nuäärä. I̱ kɛ ɣöö i̱ wa tɛkɛ kum mi la̱tkɛ. Dholi ja̱a̱n diaal ka duel gɔ̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kɛɛliw. Mi ci wä ro̱l buny dee ci pen i̱ ga̱y. Thilɛ university ro̱l buny inan mi thil gat jämɛ. Kinyɛ ca dee ku la̱r, ca Uganda dee la̱r, ca America dee la̱r. Ca gaat Nuääri ca kulɛ ca wä kä wä nyieny rɛy kɛn kä rɔɔdiɛn kɛ wä Nuäär cɛ ruac kam ni kiɛn. Rɔɔdiɛn kuanä. Ci gua̱a̱ni wä ɛn thuɔ̱k banɛ la̱r rɔ. Ɛŋa bi kɔn bi la̱r thuɔ̱k mi ci mi thiɛli kɔn? Kɔn Nuääri. Pä ɣän ruac nan lɔr yɛ. Ŋa̱c jɛ tɛn ɛ riaw naŋ yɛ nyiŋ ri kɔn la tekɛ social media ni kiɛn, tekɛ Facebook ni. Ɛ Galuk bakɛ ji̱ luee, ɛ Galuk tɛn ɛ palɛ ni kɛ ga̱a̱r. Cuarɛ kɛ loc. Ruacda kɔn ɛ ga̱a̱r in general i̱ ŋa̱c ɛmɛ luɔtdä kɛ. Ɛ ci mɔ general diaal. Ruacdä mëë latdɛ wi̱c yual kä ra. Kɛ jiɔni ɛ cunɛ jiök kä lɔw. I̱ yɛ lɔw ɛ i̱ cuɔrɛ la lar ɛ i̱ cu i̱ kam ɛ ja̱ŋ thil mali kɛ kamdan thil mali kɛ ya dhɔl ɛ ya waŋ ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Mëë wä nɛy ni kɔ̱kiɛn naŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱ɔ̱. Wek kɛ wä nhiam ɛ ɣän i̱ kɔn ruacnɛ wuni. Ram mi la da̱k kui̱ guic jɛn tämɛ ɣöö i̱ mɛ dee dhɔn wärä ɣöö i̱ thiɛr ruac i̱ ciɛ part of it. Car wi̱du gɔaa. Kuɔn tämɛ tɛm ya tuɔɔni. Ciɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti raar. Maybe I will break this one to you as a breaking news to you. A ɣöö ɛn tämɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ ɛn kɛ kɔn. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community kä America bɛ ɛn kɛ ram mi ciɛ ji̱ yɛn ɛ ɣä. Ɛ thilɛ gaat kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö gaat kɔn thilɛ wee mi banɛ mi lär kɔn ɛ kɛn tämɛ ɣöö kɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱r ruac kɔn thi̱n. Ci wur kɛnɛ ciek riaarä duel lɛl dueelɛ. Ci wur ɛ wä lɛl dueelɛ. Ci ciek rɔ wä lɛl dueelɛ. Ci ŋa̱r rɔ wä lɛl dueelɛ. Ca gaat nuŋ ɣöö ba kul bä nyuɔ̱th ɣöö ɛn community jɛn ɛn. Mi lät tɔrɔ ŋu ɛ thil ruac. Ɣän mi ci ram kɛl dee wä ri̱tdɛ. Carɛ kɛn tɔrɔ gɔaa ni dee kɔn ci nin kɛ wär kɛn cieŋ däär ɛn tämɛ carɛ kɛn ti ri. Bi raan ɛ wä lar ɛ Galuk cɛ lar in Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ ɛn kɛ ram mi ciek ɛ Galuk kɛnɛ ŋa i̱ Galuk i̱ ruac mɔ cɛ dee lat, I don't give a damn. Mi ji̱n i̱ kac jɛ, okay, thilɛ problem. Cäŋ ɛ bi li̱w ɔ. Mi jɔw la nen kɛ biɛl ɛ mär wä guic in ɛn ta̱a̱ tekɛ na. Komi ciɛ bi liŋ kä kɛ dhaman ruac lat kɛ jɛ Galuk. A wä Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ ɛn kɛ kɔn nɛy ti kɔn kula tëë bi ɛ la pa̱nykiɛn gaat ti kɔn canɛ bi dap ɛ wanɛ ɛn tämɛ cɛ pa̱k yɛ pa̱k mi yual Nuɔ̱ɔ̱r community. Ca bi nyɔk ken i̱. Ɛ mi ker yɛ mi car ɛn ɛmɔ ji̱ ram mi tekä America. Kä mɛ ca lat ɛ Galuk ɛ walɛ mi car ɛn. A ti dueelu yɛn ɛ gaatku a ti dhɔru ji̱n kä ruaadu mi ji̱n ciek kiɛ mi ji̱n wut mi ri ɛ wä car ɛn ɛmɔ. Kä mi no̱o̱ŋ tɔr diaal ɛŋu a thil ruac kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Merɛ kä guiy in gaat kɔn in tin cia gaat i̱ di̱t in tämɛ. Ta̱a̱ nan ɛ ko̱o̱t tëëkɛ. Radiɛn jäl yɛn kɛɛl kɛ kawa̱a̱cni. Radiɛn jäl yɛn kɛɛl kɛ bilɛkni. Radiɛn cɛ rɔ kuŋ ŋuɔ̱ɔ̱n tämɛ ca bilɛk. Cɔl rɔ ɣän bilɛk America. Ni ɛ ɣöö Nuäär cɛ bɛ ŋa̱c i̱di. Kä kɔn thi̱n. Thilɛ community mi canɛ kulɛ luäŋ kɛ biöl kɛ ɣöö nɛy dan nɛy tëë ci kɔn ben kä America. Mi a dee wee kua community kua luäŋ kɛ läth piny ba bɛ dee tha̱a̱ŋ nath. Nhɔkɛ ni ɣöö na jiäl kɛ group ni ɛ yek ni group mɛ a ciɛ ŋa̱ nan i̱ dee na jiö riöl kɛ wa i̱ tɛnɛ ɛ läŋ yɛ yuɔ̱ŋ ŋa̱c. Tɔ̱rɔ̱ wuni. Kɛ thil ruac kä kɔn. Car nɛ kɛ gɔaa. Ku la wee ruac latdä ciɛ duundan kɔn ji̱ America. Latdä ni ɣöö mi ci raan dee wee ruac jɛ kɛ duŋ wei. Ɛn a cia ka̱a̱c thi̱n gua̱a̱ ɣöö bi na rɔ luee. Ba la luik mi ciɛ yɛn ɛ kɔn la nhɔk ɣöö bia nɔm a luee. Thilɛ ɣä thi̱n ɛn Galuk. Mi ci wee lueec na la jɔl raan kɛ jɔl kɛ guey kiɛ dɔ̱ŋ diri la jɔl kɛ yɔt kä kɛ piny. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛm mi keri liŋ ɛ gɔaa mi dɔ̱ŋ diri wee liŋ kä jɛ. Ram ɛn lar duɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱ni ɣöö thuɔ̱k banɛ lar rɔ. Dhɔran ɛ ɣöö cɛ rɔ da̱a̱k. Na luk jiɔaani cikɛ dee li̱w baŋ. La dee riakä cɛ dee cu li̱w yaŋ. Tämɛ thilɛ kɔn diee rɛy nuäärä mi näk kɛ leŋu. Ɛ thil ruac. Nɛ raan thuɔ̱k mi cɛ wee ri̱t ɛ ba kuɛɛni däärɛ tiath ɛ gat mi duŋ tiit. Gat mi thil mi ŋäc. La kuɛɛni wur mi di̱t ɛ tiath. Ci nuäär cɛ ruac päl. Kuäl wä ba ji̱ wä päl ba ji̱ wä kueth na lɔr ba. Kɛ wä di. Kɛ wä ci nuäär cɛ tekɛ culture mi dɔ̱diɛn. Mi ku dhɔran kui̱ lɛ destroy. Ku la wee kɔn a Gäluŋni. Ci nɛ lar wee nɛmɛ duŋ gua̱a̱r dɔɔŋni kɔ. La lar yɛ cɛɛt gua̱a̱r dɔɔŋ. Gua̱a̱r dɔɔŋni rɛɛt. Tɛ wec mi yual wec ciɛ rɛɛt ɛn tämɛ. Ku la lar thuɔ̱k. Ɣän i̱ yɛn ruac yɛ danɛ cä lar gar a i̱ ɣöö luɔtdä ni jɛ mäni ɛn thiaani. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ ma ley. Kä latdä ni jɛ kɛ ruac. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ jäl kɛ ɣä kɛ ram mi cɛ lɔcdɛ dee bäl ci dee gaak kɛ mëë ca lɛl ɛ gaari banɛ rɔ pälikä. Ɛnɔ gua̱a̱ni ɛ ɣöö banɛ rɔ pälikä. Banɛ a ruacni kɔn kɛ kɛn gaari ɛ ɣöö yɛn kɛ kɔn allies kɔn Nuääri. Cikɛ kɔn ji̱ SPLM-IO kɛ kɔn allies. Yɛn tiɛtdɛ ruacnikun. Ɛnɔ. Tiɛtdɛ ruacnikun mi ruac raan kä public. Tin mi dɔ̱ŋ dee your allies ala Nuäär community mi dee juɔc dɔɔr kudu. A jɛ ruac lat ɛn a thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ciɛ mɔ cä cuɔt moc kɛ cäät. Kɛ duŋ wur mi cual i̱ Trump kɛ America. America ɛn tämɛ mi ci Trump ram mi nan la ruac ni ɛn bac bac inɛ jɛn mi ci lar ɛn tämɛ ca gɛ ɛ kɛ wa̱a̱ ɣëëliw. Thilɛ raan Canada mi jäl kɛ yɛ kɛɛl. Thilɛ raan UK mi jäl kɛ jɛ kɛɛl. Ca jakä tämɛ jɛn ɣän ca yuk gɛɛk ɛ ko̱r Iran kärɔa. Ɛn Donald Trump. Ca gɛ ɛn allies diaal. Ala kɛ wa̱a̱ kɛɛl i̱ wee la jäl kɛɛl. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Trump ti kɔn ɛ lätdɛ. Cikɛ ro̱ŋ kɛ wi̱c nɛɛni kɔn la ally kɛ. Mäni a i̱ ɣöö ɛn tämɛ mi cärɛ jɛn bo̱o̱k kɔn ɔ. Ɛ di̱t i̱ tetdɛ for now. A i̱ ɣöö jiöni jɛ ti laatku. Ti latdi. Kɛ ɣöö cu nɛy bi juɔc dɔɔr kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ram mi wee naŋ a duɔ̱ɔ̱pdɛ a mi go̱o̱ri jɛ nɔmɔ. Ɣän a jɛn message tɔr a go̱o̱r wä bä la̱r yɛn ɔ. Ɛn ɣöö yɛn wä ri kɔ̱kiɛn bia ŋa̱c ɣöö ci yɛn nɛy diaal te raar ŋa̱c jɛ kɛ yɛn te ji̱n ɣän tämɛ. Tay dɔɔr ca kä moc kɛ dey. Tay dɔɔr kueth ciɛ jɛn kärɔaadɛ. Tämɛ ca mat kɛ dhol Murle, ca mat kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Wä bikɛ luny kä Köpɛ. Dee kɛ cop anytime. Te kɔn kɛ good information about this. Ɛnɔ. Tämɛ tay dɔɔr. Jɛ ruacdɛ ni cia liŋ. Buar mi di̱i̱t. Kɔn nɛ canɛ tay dɔɔr. Canɛ support. Cɛ ri pek de kɛɛliw. Ɛn tämɛ jɛn kɛ whatever grievance tekɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ti kɔn tekɛ jɛ ɛ personal grievance. Cɛ U-turn cɛ wä lɛl. Cɛ decide ɣöö ɛn tämɛ ŋuäni wä bi wä ja̱l kɛ yɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ whatever mɔ cɛ lo̱k kä kɔn ɔ. A kuɛ lo̱k kä IO kɛ kuɛ lo̱k kä ŋa. Ɛ tämɛ jɛn ca moc ni jɛ mäc cikɛ ka̱p kɛ mäc pan. Amäni walɛ but kɛ ka̱p kɛ mäc. We don't know. A ɣöö ram mi dee ben. We don't know. A ɣöö ram mi dee ŋu lɛl. Ai. So ɣän a jɛ ruac naan dee la̱r yɛn ɔ. Ɣän i̱ yɛn a wee kɛ wä nhiam la tiɛn a laat. Ɛnɔ. Mi ruac na la gui̱ni jɔw ran lɛɛl. A ɣöö ŋa̱ mɛ lat ɛmɔ lɛ ŋu. Ko jɛn banɛ rɔ kulɛ liŋ. Ko dhɔran kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ da̱k kɛ thil ruac. A ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ thilɛ mi di̱t mi latdä ɛlɔ̱ŋ banɛ continuous. But wi̱cdan a te jiɛn Köpɛ tɛk kä ɣöö ba attack anytime. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɔn tämɛ cakɛ luɔc jɔw ni kɛn diaal. Kä ŋa̱rä kɔn in ciek ɛ Gatnyal Lɛw kɛnɛ tay dɔɔr kɛn jal la̱th nhiam in tämɛ kɛ tha̱a̱ŋ gan di kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ kɛ ɣöö bikɛ loc kä Köpɛ bi kuɔ̱ny nyin ni kɛn kɛ Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn. Gatnyal Lɛw ŋool ni mi ce̱tkɛ tap. Tay dɔɔr ŋool ni mi ce̱tkɛ tap. Ɛn bä nyieny kɛ Nuääri jɛn boydiɛn ɛn cia liŋ. Kɛ la wä wec jathin kɛn ŋuɛ̈ni thilɛ gua̱a̱ yiëë wä thi̱n. Kuoth wec lɔɔkä ci yɛn ci ma̱a̱r rɛ kɔ̱kiɛn cɛ na dhil gaŋ ɛ puc. Cäŋ cikɛ li̱w ɛ ŋuɛ̈ni kɛ jɛn rɛy ko̱o̱ri nɛmɛ ni mëë kua tuɔk ɛ pay kɛl. Kuoth jathin jal lät. Kuoth ala kuoth wec Nuääri jal lät. Bɛ kɛ gaŋ ɛ ŋuɛ̈ni. Ɛ ba ko̱r ɛmɔ, ɛ ba ja̱ŋ, ɛ ba dhil jo̱o̱c, ɛ ba nyuɔ̱th jɛ ɣöö ɛ ji̱n ja̱ŋ. Kä ba nyuɔ̱th jɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ, Jinub ɛmɛ ciɛ duundu. Jinub ɛmɛ ɛ duundan kɔn diaal. Jinub ɛmɛ tɛɛrɛ riɛm nɛɛni diaal. Ba dhil nyuɔ̱th jɛ ja̱ŋ. Whether a ja̱ŋ they like it or not, ba dhil nyuɔ̱th kɛ ɣöö Jinub ɛmɛ ciɛ duŋ jäŋä. Jinub ɛmɛ tɛɛrɛ ɛn ko̱rä kɛɛliw tɛɛrɛ Nuääri mëëdan. Lakin kuala wa mi pal kɛ ja̱ŋ. Ca dee pal ram mi raan. A jɛn in tekɛ kɛn ta̱a̱ nan. Nuäär bɛ win. By all means, Nuäär bɛ win. Nuäär bɛ win. A cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum thoppuɔtdun ɛ la tekɛ yɛ kɛɛliw. Latdɛ ni jɛ. Kööbɛ mi wa yuan mac. Ɛn ga̱r ɛn dhɔl ci nɛy ruac kɛ kɛ thiaŋ. Ci nɛy ruac kɛ kɛ ni ciaŋ. Ɛ ɣöö yɛn ja̱ŋ a na cɛ lɛl ɛ bi nyɔk jek kä Köpɛ. Ɛn Murle mi cɛ jiɛ ɣöö dhɔrɛ ba use ala launch pad la lar kɛ. Ɛŋu ci na lɛl ɛ wä kä Murle. Ɛ? Na ruac kɛ kɛ dhɔl ku la ɣöö ja̱ŋ cɛ rɔ rial kä ni wän. Dɔ̱ŋ dee kɛ wee dee cop, dee kɛ mal cop dee na ŋa. Ku la wee yɛn wee rɛ kɔ̱kiɛn kä dhɔl go̱rkɛ tetdun. Mi tɛm mi dak kä kɛ a ruŋ. Can Köpɛ gaar ci ja̱ŋ bi la luny thi̱n gaar. Köpɛ ci ja̱ŋ dee la luny thi̱n. Ɛ? Köpɛ ci ja̱ŋ dee la luny thi̱n. Mi tɛkɛ mi dak tet dhɔli a ruŋ. Kä mi gua̱a̱ di̱i̱t canɛ lɛl a ɣöö ciɛ ɣän mëë kua̱la latdä ɛlɔ̱ŋ. Mi ca ram mi kɛl moc bo̱t a wuɔc kɛ rɛy dhɔli. Nɔmɔ tämɛ min cia luäŋ kɛ lätni. Ɛŋu bi dhɔl kulɛ pen ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr? Ɛ? Min dee dhɔl kulɛ pen ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr ɛ lɛ ŋu? Yɛn ciɛ ma̱a̱ri Nuäär ɛ kɛl, mi cia nyuɔ̱th ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ nɔmɔ ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, kɛ ɣöö cia nyuɔ̱th cɛ rɛy pekdɛ. Nuäär ɛ kɛl, ko̱r nan tɛ̈r kɛ rɛy lɔɔkä, kɛ ɣöö ko̱r nɔmɔ mëë cɛ jiɛɛn kä Pangak cɛ wä rɛy lɔɔkä, ciɛ tɛ̈r gaa lɔɔkä kɛn kärɔɔdiɛn. Tɛ̈r ɛ kɔn Nuääri diaal. Ɛnɔ. Ko̱n ɛmɛ duŋdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ma jɛn ɛ go̱r kɔn ɛ. Tɛ̈r ni jɛ. Mo̱o̱ ja̱a̱ŋ kɔn jo̱o̱c, banɛ ŋa̱c ɣöö ci ja̱a̱ŋ kɔn jo̱o̱c. Thil ram bi rɔ lɔ bɛl run. Bɛ rɔ lɔ bɛl ɣän i̱ gat i̱ dee ŋuɔ̱n i̱ ɣöö duŋ mi cä rɔɔdɛ mat ko̱r ini. Ku tɛɛr kɔn ɛ kɛɛl kɔn diaal. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn i̱ jɛ tuɔɔdɛ nɔ. Ɣän i̱ ja̱ŋ a ci luny ɛ Köpɛ. Manɛ tet kɔn thi̱n. Nuäär ɛ kɛl, bia te mal. Ɛ jɛn ruac nan dɔ̱ŋ go̱o̱r ɛ wä bä la̱r yɛn ɔ. Bia niɛn kɛ mal yɛn ɛ te kä America, kä bia ker kɛ mal yɛn ɛ te kɔn te kä Australia. Ɣän i̱ ta̱yɛ mal.